Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Luhod po ang gabos sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninongan kan kinaban. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahihirakon asin maugayon na Ama. Daika masasabotan nin si Isay man na nagsasabuag nin iriwal. Day pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, byolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan manwaan asin galangan, ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan, ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuaan ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagbantay, pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to magpuon ng God, asin dayupot na maglakaw sa dala ning tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang, ngunyan iyo po ang ikakagwalong Domingo kan ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mass intentions, iyo po ang minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni Fresto, Velasco family, Lustina family, Gina Agda and family, Anjanette K. Esquivel, Carlo Ayala, and John Earl Bas, asin for Teresa, kahagadan kan Plaza family. Espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie Azopardo Cantara and family. For the successful and safe surgical procedure with prayers for God's guidance upon the medical team, a smooth operation, complete healing, and swift recovery, ni Maricela Gadja and family. For the successful exam of CSE takers, kan CBRC Bicol, to pass the second year, ni Maria Linia Jean Binuluan, to pass the interview and get a job, ni Joanne May Celso, for approval and smooth procedure of our papers, ni Gina Agda and family, to pass the August PNLE 2026, ni John Arsinue and Job Fajardo. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag ni Froilan, kahagada ni Rosie Azopardo Cantara and family, kalag ni Salvador, kahagada ni Anesha Arcilia and family, kalag ni Mary Ann asin All Souls, kan Anonymous, kalag ni Mirna, ni Anjanette K. Esquivel, asin para sa mga kalag ni na Pedro, Miguela, Facundo, Barbara, Benito, asin Rafael, kahagadan kan Plaza family. Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Inapon
Domingo manginipig apod o dulot para sa John Marie Vianney Sunday, ang patron kang mga kapadian. Sa ngaran ka naman sinaki sin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. nga tugang ako, tas tumakasalan, tangani magkano kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kakabi. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos, mahirak man lagod sa to, ang Diyos na makakaman, asin baga patawadan sa tumakasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamarawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katuninongan, sa mga tawong marayan mo. Sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika. Ulitan lakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, aling langit no, Diyos amang makakamang. Kagurang na King Buktong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aking ka naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, may raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Ako ang sa mong pagimahera, ika na nagtutukaw sa too ka naman, kay rati kami. Ikasunaan banal, ikasunaan kagurangan, ikasunaan urong kalangka. Yesu Kristo kaibang kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, madya sa imong mga nasasangkuban, sinwarasan, sa mga naghahagad na andaing tapos na karahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, na kagibo aning asin kagsakop, ang mga linalang baguhon mo,
Asin ang mga binago, padanayo, nuli kay Yesu Kristo, agorang naniamos sa imong aki, kay ibamang nabubuhay, asin nagahadi, kasaro, kan Espiritu Santo Dios, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, kita gabos iniimbitaran na magrani sa Diyos asin ako ng biyaya ning daing bayad. Ini sarong imbitasyon sa tunay na kaugmahan na siya sanaan makakatao. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsasabi ang kagurangnan, madya kamugabos na napapaha, uya ang tubig. Madya kamo na mayo nin kwarta, bakal asin kakan. Madya bakal kamo nin arak sa kagatas, alagad mayo ininin bayad. Ta daw ta inuubos ning doan sa indong kwarta para sa dai nakakabasog. Ta daw ta inuubos ning doan sa indong tandan, asin padagos pa kamong nagugutom. Dangugan nindo ako, asin gibuha ang sasabihon ko, dangan mananamitan nindo ang pinakamarhay sa gabos na kakanon. Paghinanyog kamo sa kong banwaan, asin dumulog kamo sako, madya kamo sako, asin magkakaigwanin kapanoan an sa indong buhay. Magibo ako sa indong nintipan na daing katapusan, asin itatao ko sa indo ang mga bendisyon na ipinanuga ko ki David. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Maugay asin maheherakon ang kagurangnan, maluway sa pag-anggot, asin dakula ang karahayan buot. Marahay ang kagurangnan sa gabos, asin maheherakon sa gabos niyang gibo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Ang mga mata kan gabos naglalaom sa imo, asin ika ang nagtataos sa indanin kakanon sa itinalaan na panahon. Binubuksan mo ang sa imong mga kamot, asin binabasog mo kan sa imong ugay ang gabos na may buhay. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Suripot ang kagurangnan sa gabos niyang gawi, maimbod sa gabos niyang gibo. Harani ang kagurangnan sa gabos na nagaapod sa iya, sa gabos na nagaapod sa iya sa katotoohan. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Si San Pablo nagpahayag na daing anuman na makakasuhay sa sato sa pagkamuot nin Diyos. Ini pagpagirumdom na sa tahaw kan man lain-lain na kadipisilan, kita magdadanay huli kan sa iyang dayaday na pagkamuot. Lugod magsarig kita, hulita kita na momotan nin Diyos. Himateon niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, si Isay ang makakapasuhay sa to sa pagkamuot ni Kristo. Makapasuhay daw sa to ang kahaditan, o kadipisilan, o pagpasakit, o kagutuman, o kaya kadukhaan, o pag-alaman, o kagadanan. Dai, ang gabos na ini madadaog ta huli ki Kristo na namuot sa to. Hulita ako minatubod na maski ang kagadanan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga prinsipado, ang mga uyana, ang mga maabot pa, ang mga kapangyarihan, ang kahalangkawan, o ang kahararuman, o ang anuman na linalang, dahil pwedeng makapasuhay sa to sa pagkamot ng Diyos, na yaon ki Kristo Jesus na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
kagurangnan, mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan maraman ni Jesus sa nangyari kay Juan, naglunad siya sarong sakayan, pasiring sarong lugar na siblag sa mga tao. Alagad kan maraman ini kan mga tao nagralakaw sinda, hali sa mga banwaan, asin sinudan ninda sa Jesus. Paglusad ni Jesus sa kayan, nailing yan kadakol na tao, nahirak sa iya sa inda, asin binulong niya ang mga nagihelang sa kaibahan ninda. Kan banggi na, nagdulok sa iyan mga disipulo, da nga nagsabi, banggi na, asin harayo na sa lugar. Harayo ang lugar na ini, subulan na ang mga tao, tangani magbakalin makakakan ninda. Nagsabi sa Jesus, dahil na kaipuhan na maghali pa sinda. Tawanin do sinda nin makakakan. Alagad nagsabi sinda, igwaman kita ni 5 tinapay sa kaduwang sira. Daranin do sako, ang sabi ni Jesus, pinagbutan niyang magturukaw ang mga tao sa doot. Dangan kinuha niya 5 tinapay sa kanduwang sira, nagtingkalag siya sa langit, asi nagpasalamat. Binarak niya ang mga tinapay, saka itinao sa mga disipulo, dangan tinauman kan mga disipulo sa mga tao, nagkarakan ang gabos, si nagkabarasog. Pagkatapos, tiniripon kan mga disipulo ang mga natada, sindosing basket pa, napano. May 5,000 lalaki ang nagkakan, day kabilang ang mga babae ay sun mga aki. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Pagkarapas po kang mga parabola sa kadayaan ng Diyos. Parabola kan na mustasa, pinakasalit na pisog, alagad paminadakula, pinakadakula, sa mga kahoy, parabola kan nagtatalubo na maray na banhi o kaya trigo, alagad nagsasabay man so doot o upi-upi, sa pang parabola. Ngunyan, siguro sa kadakol na beses na pagalda manggarong kagurangnan, kaya pasiring siya sa sarong lugar ng maramayong tao, tang magpaingalo, alaga dahil man nakapaingalo, ito nagsurunod ang mga tao. Sa ibang ebanghelyo, ibang version, ang pagkatapos kan pagpagakan kang mga tao, pigapot na Jesus itong mga disipulo o sa mga tao. Ano nga yan? Nagsurunod ka mo? Nabasog ka mo? O na okulan nindo itong mga tinutugdo ko ang mensahe manungod sa kahadaan. Siguro, dito man masimbag ngunyan, kapotan na ini, ninulita, every time we go to Mass, pinapagakan katakang ngagurangnan sa paagi kang komunyon, asin, paguna ko ang mga babasahon, saro man ang pagkakan sa kakulagantan ng kaaraman, manungod sa Diyos. Ining pigbabasa, first and second reading, iyon ay po, so mga nangyari kay itong panahon, Old Testament and New Testament, na parehong pigasabi ta, mga panahon na ang Diyos nakikiulay o nakikihampang sa mga tao. Sa lumang tipan, ang pagkihampang ginigibo sa pagikan mga propeta or sometimes sa pagikan mga hadi na pinili kang kagurangnan. Sa bagong tipan, sa pagikan ni Kristo, yun ay ni ang saing aki na nagtutugdo kan mga bagay manungod sa kadayaan ng Diyos, asin man ang karahayan kang mahal na Diyos. Kaya wala naman padudumanan sa mga parabola, kundi na mahiling nila sa istorya na ang Diyos sa paagi kan mga natural na mga bagay sa kinaban, dahil nagkakalingaw na
atamanan sa iyang mga linalang kay banang tao. So, itong babalikan ang tema kang Diamond Jubilee, biniyayaan, nantabayan, sinusugo. Yan po, sa mga ini ang mismong mensahe kaining pagpadakol, multiplication of loaves and fish, sa ngunyan na Domingo. Hapunan ng sa dirita, na matiyan ta daw ang mga balaog na tinataw kang kagurang nan. Kahit na nagkukulang kita, minsan nagkakalingaw, minsan nagkakasala, sabi bagaday, man pigahali kan kagurang nan, an sayang biyaya. Sa kung halion niyan, inot na halion, kung talagang naaagot sa tong kagurang nan, siguro gada na kita. Siguro dahil nakitang kaugmahan, kahit dikit man sa kaugmahan, siguro niya o ng sobrang pagtios o iba pang mga paagi, padusa. Kaya dahil magkitutulos mawakasabi na dahil niya nagtitios, binayaan ang yagang kagurangnan. Dahil niya nagapasar sa exam, binayaan na kagagurangnan. Gawas pa lang sa kagura na ang may sala. So tawo pa lang dahil sala. Mga tugang sa tuyang celebrate kang 75 years kan sa tong diocese, individually, sa pagod ako, dapat mag-celebrate man kita. Individually man kita naglalakbay. Siguro kay ribang pamilya, siguro kay ribang mal sa buhay, pero hiwalay sa diocese, tadakwalaon mga roya, nagralakaw, dahil man kita makaos to sa tinampo, sarabay nagralakaw, kundi siguro it's just an image na ang tao, dahil may diocese, dahil may unit of the church, di ka dapat magsiblag o pretending to follow, and yet, dahil man nag-contribute, dahil man nag-susunod, no? Kung baga, sa sarong kumpas, kan Santo Papa, kan Obispo, etc. Ayaw pang layunin, no? This is the difference that we have in our church, na itong mga protestante, itong mga born again, may kanya-kanya silang leader. They do not have a unifying leader in the person of the Pope. Kaya nga nabasa ko pa sana sa Google, iguana naman na pig-excommunicate, no? So, Santo Papa, nag-orden na illegal, no? So, kadakol po bagang mga paagi sana na we disobey the Pope. Kung pigi-disobey ta man si Jesus, pigi-disobey ta man ang mahal na Diyos. That is the connection, no? Ngunyan tapig silver man ang Saint Marie Vianney, aram taman na yun ang patron ka mga kapadian. Ano po ang pagropurop na buotang madarata bilang leksyon? Enot, ang pagpadi, paglaog sa konbento ng mga madre, pagkumampoy yan, sabing garo nga lain o nangaya, o mga abnormal nga yan, pwede nga nag-ako kan natural way na mag-agom, mag-aki, and continue the progeny o ang henerasyon kang katawuhan. Siguro kung nag-aragom pati padi as in madre, nag-aro kita bursting na with population, no? Kailangan talagang madumana sa bulan, sabi ni Tesla owner, no? Isa ito may-ari ng Tesla. So, ang bugod baga na gustong gibuon gabos ang bagay-bagay. Anyway, sa buhay kang padi, aramta ang mga tao, padi man, pigapod na kingly priesthood, alagad sa padi, yung pigapod na ministerial, no? Itong pig-ordinan. Dahil sa sarong espesyal na
function, trabaho, na aram tabaga kan nakaaging Holy Week, duman sa paghanaw, kang mga bitis, kang disipulo. Duwang bagay ang tawan nindoon, enot ang pagtugdas kang sakramento, kang pagpadi. Ninulita, sabi ni Jesus, kay po ipadagos ang ginibo niya na sakripisyo sa krus. Ngunyan sa bawat misa, iyon na po yan sa sakripisyo ni Jesus na ginigibong presente. Tanganing, at pamanlugod, ang abos na nirasyon ng tao will be offered this same sacrament of salvation. Kaya, siguro masabi sarong tao, day ko man nga nadagog iyan, naarugaan. Kaya nga, day ko man nga aram na may pigo-offer pala ngayang paagi. Tanganing ako makaligtas. Yan po ang meaning kang Santa Misa. No? To make present the sacrifice of Jesus on the cross, tanganing ang tao nabot mag-ako sa kagurangnan, sa bagay ni Kristo, maako man ang kaligtasan. Yan bagang pinibigasabi. Di man kang tao kaya na siya sanang maghanap ng kaligtasan, kundi ang Diyos na makakataukayan. Kung si Kristo, aki kan Ama, nasaro man na Diyos, aramta, sa pagikayan, sa pagpadanay, kan nasabing sakramento, kan pagpadi, nangyayari po ang pagpadanay, perpetuation of the offer of salvation. Ikadua, ang pagpadi, saro man na magpatunay, na padagos na binabasog kan simbahan ang katawuhan. So like in the multiplication of loaves, na yun po ang tema kanunyan na ebanghelyo, pinapabakan man kan simbahan ang mga nagugutom, urog na sa tataramon kang Diyos. So there are so many programs, pag-aadal kang banal na Biblia, pag-aadal kang paano interpret ang nasabing libro. Tinulit ay di man yan ordinaryong libro, tulad mga pigabasa ta. Kaya kay puan man ang dikit na pangadji bago yan basahon. Tanganing ang nangyari, sabi ta kay subago, duwang parte kang Holy Scripture o banal na salita ng Diyos, ang lumang tipan at saka bagong tipan. Old Testament and New Testament, as in pareho po yan na pigabasa, at least parts of them, parts of these books, sa banal na misa. Kaya may liturgy of the word. So, kung buot po na mamidbidan ng Diyos, sarap po sa paagi, iyo ang pagbasa, pagnilay-nilay, tid-atid, sa tataramon kang Diyos. Kaya lang, sisay ang may banal na Biblia, sa laog kan harong. Baka niyaon, so, mga tayaan kang waiting, pinapaipitan sa banal na Biblia. So kita man sa nang nagsisira kan sa derita, pag-una ako, nagtutubod kita sa Diyos. Kung nagtutubod kita, patigalang mo itong banal na salita ng Diyos. No? Lalo na kung sabi baga na kakaiguan yung mga kadipisilan, at least in reading this book, ngayon po ang pagtubod ta, asin, dahil man baga natitios kang Diyos, ang taong naghahanap sa iya. So, with the church, with the priest, with the sacred ministers, paragos po ang offer, no? Kang salvation o kaligtasan. Siyempre niya, na sa mga ehemplo kang mga santo. Pero saan po, i-celebrate ang mga kapistanin, bago baga simbahan din, asin sa banal na misa. Ikadua, so pagpakakan. Aramta,
Deta man piga pakakan na oral daw, pamahaw, pamanggi, pangudto, mayo man na piga offer sa simbahan, kundi ini po na banal na ostya. Tayo ni ang mismong hawak ni Kristo. Kung sabi ni Kristo, ako, dinulot ko ang sadiri ko duman sa krus, tanganing-aning maligtas ang tao, makalikay sa kasalan, iyo manini ang piga ako to sa banal na misa na at pamanlugod, pag nakakakan ka kang hawak ni Kristo sa tamang paagi, nag-aandam ka, mayaw kang mortal sin, sumaray sa pag-ako mo kang body of Christ, day man po garong daylan tanganing day maging matanos ang paglakaw ta sa dalan ng kabanalan. So that is our hope. And natatatiripon kita, ninulit at sarong komunidad din pagtubod, saro masabig tutubodan ta, saro masarang espiritu ang nagpapalakaw sa to, o nag-inspire, saro din na Yesu Kristo ang nyaon sa mga sakramento. So that is the commonality kan Christian community. Di man pwede magsuway o mag-invento ng sadiring doktrina, otherwise, excommunicated. No? But sabihin, you do not participate anymore sa sarong Christian community. Taiba na sa pagtubod mo. Yan po ang mangyari. No? Kaya, aramta na sa paagi kang mga generous benefactors, gaman po ang parokya na obligasyon, tanganing tabangan. Kung nagwaman dyan sa parokya ang gusto magpadi, magmadre, it is also our own wish na kaitong panahon sa time ko, sige miyang aranap ki matabang, ta usually, ang magurang baga nagapaadal, tanganing makatabang sa aking bigpaadal sa iyang mga kapatid. Pero ngayon kung nagpadi ka, ano man ngayon ang itatabang? So, maybe, more than 60% kang magurang kung may nagpading aki, dahil man susuportahan. So, sisay po ang mapadagos kayan. Kung dahil na nagpadi, sisay ng mamisa. Kung dahil nang padi, sisay na po ang para ta na mamidbidan si Kristo. Although may mga madre man, pero may madre dahil may padi. Sinda sumatabang sa padi. Today man nakakamisa ang madre, di man nakamisa ang lay minister. So talaga pong importante yun. Kaya ngun yan, sa tuyang seminaryo, dyan sa CP, nagtutugdo ako, MWF, nahiling ko po na dahil nga niya 50 ang total population from first year to fourth year. There are only about 30 plus. Kang time na inot akong na-assign seminaryo, 100 plus. Ikaw pa nga sa wrong year na 2 sections. Siguro po kayo may mga taga-Catanduanes pa na mga seminarista, taga-Masbate. Kaya medyo may mga ibang pigalian kang seminarista. Ngayon po sa diocese na lang kang Legazpi. No? Usually so aling high school duman sa Panal kang Tabako. So ano pang punto? Kung sakali pong guwang mga aking lalaki na gustong magpadi, ito po ang ulangon, ipangadji ta. Minsan, iyo yan ang nagulang sa inda, mandang kwarta, kaya ngayon. Kaya karoon na pag dadagog tayo na dahing kwarta, garo mahalo nun ang magpadi. Mahal pa sa pagdoktor, mahal pa sa law. Hindi naman po ganoon. Ang lang, magmalang kita pag may nasabing gusto magpadi, siguro nagpara-serve man as acolyte or sacristan, na-develop man duman so love for the mass, dito po pagkundangon, tayo yan ang simula kan
desire, no? As in sa mga kaaditan kung paano makatapos, kung minsan nga ni kulang sa pera, yun na po yun ang ano kang simbahan, kang diocese na dati kay to, day po pigatabangan kang Paris. It is really a family affair, no? Kaya, dipisilo po kung family affair, ang pade po, hindi mo yan pag-aari ng pamilya. Pag-aari po yan kang simbahan. Kaya, kung dahil man na yan, maski pade ka din sa rong pamilya, bago ka man pag-aari kang pamilya, you are ordained for the whole world. You are ordained for all Catholics. Kaya, dahil po, alin ito po sa isip ta na, sa diri mo sa padi, nagbayad ka, nagtabang ka sa pag-adal niya, garo sa padi, may utang sa imo. Di naman po ganoon. Dahil, ang bados po, halis kagurangnan. Bako po itong padi ang mabayad sa imo. Although, we promise na we will pray. Pero wala naman po kaming halis sa flood control o sa man pong paghali hanggang pera, tangani magbaan ng pera after we have studied the priesthood. Kaya, susugdigdi, susugi obispo, ipagadita po ang sisay man na nagpapadita. Parang nasabi ko kay to na ang sarong parokya, ang sarong Christian community, maapod tang na-reach niya naabot niya ng pagka-community believers niya. Kung dyan po sa komunidad na iyan, mayroon nang nagmamadre, mayroon nang nagpapadi, kung dai pa, kaduda-duda ang pagtubod. Kasi wala man lang nagpapadi, no? Kung iguana, dyan ta na po masasabi na nagbunga ng pangadji kang mga nagsisirimba, kang mga nagigiribong sakripisyo, as in iba pa. Because sa kaigwa ki seminarista o madre, nagkakaigwa na po na mission. Itong napapadi ta, yun ay po ang ma-mission. Kaya nagpapadagos ang sinabi ni Kristo na ibalang ibog nindo ang maray na bareta. Kung dahil man na nakapadi, paano magbalang ibog? Yan po so kaputan. Kaya kung dahil tapigatama ng parokya, pagkapangadji, tanganing out of the community, igwa pong magsupang na gusto magpadi, magayunon po yan na biniyayaan. Talagang biniyayaan. But if there's none, nobody cares, dahil pa po yan maapod na tunay na Christian community. Not even a parish. Kasi mayong bunga. No? Abo ni Kristo kang walang bunga. Kaya nga nagsasabuwag ta dapat magbunga. No? So, let's reflect on this. No? Sayang naman. Ibig kita nagnobina ka sa Jude. Let it bear fruit, no? Sa tulong ng lahat, sa tulong ng mga may kakayahan na tumulong. Dahil po, pag ang seminarista na-feel na yung gano'n na walang tumutulong, more or less, lalabas po yon. Sayang naman, tinawag ng Panginoon, kaya lang, nakaubot sa desierto, ding tubig, ding pagkaon, di nakatapos. Kaya po, paghayaan na mangyari ang ganyan, siring baga sinabi sa Ebanghelyo, kung pigtatabangan tang sa dirita, pigtabangan tang dapat na mangyari, God will be the one to continue that noble purpose. Pero kung walang care, walang pakialam ang Christian community, siguro dahil man po magkikare si Jesus. Kasi it really depends on all of us. Takita po ang nagpapatakbo ng nasabing komunidad. So, iraray, gadon tang mga pamibi, San Judas Tadeo, Mary Mother of Salvation, lahat ng mga santo,
na pinagnunubin at dito sa loob ng kapilyang ito. Na sana manawari ang mga gusto magpadi, magmadre o sain man po na paagi, paglikod sa simbahan, magpatuloy po sinda sa nasabing hangarin. Magtinog na po sa pagpahayagan pagtubod. Nagtutubod ako sa rong Diyos, amang makakamhan, kagibukan langit, sin kandaga. Kangabos na ihiling, sin na ihiling, sin sarong kagurangnan, sa Yesu Kristo. Bugtong nagikan Diyos, sinamon nagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, pinangaki daily na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwakan gabos. Huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan. Nagilig siya halik sa kalangitan. Asin nani laman, huli kan Espiritu Santo, Kiberhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagot sa kagadanan, asin ilinubong. Asin ni katulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, sin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuokan Ama, sin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, sin mga gadan, sa iyang kahadaan dahil katapusan. Asin the Espiritu Santo, kagurangnan, sin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kay bakan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba at pinapamuraway. Sa nagtaram sa paagin mga propetas, sin Saro, banal, katoliko, sin apostolikong simbahan, papayag ako nin pagtubod sa rong bunyag sa pagpatawad mga kasalan. Pinagahalat ako kan pagkabuhay liwatin mga gadan, sin sa buhay na daing bot na panahon. Amen. Pamibinin banaan, tinipon siring kan dakol na tao sa Ebanghelyo, sin gutom sa tataramon kan Diyos. Magdulo kitang may pagsarig sa langit no na Ama, na dain nagkukulang sa pagmangno sa saiyang nangangaipong banwaan. Simbag sa labang kagadan, kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magsaksi sa tataramon asin sa gibo sa pagkamuot asin pagmakulog kan Diyos sa mga nagugutom asin nangangaipo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa imong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, kita maging mga lalaki asin babae na namimibi asin maging andam sa paghiras nin panahon asin kakayahan sa pagtabang sa mga nangangaipo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga lideres kan kinaaban asin mga yaon sa mga pwesto nin kapangyarihan, magtabang sa matanos asin makatawong pagtaltag kanyaman nin kinaaban na daing nasyon an magsakit nin gutom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang asin nagsasakit, makamate sa saindang buhay kan nakakapakusog na pagkamuot kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan magugma sagkod paman sa daing sagkod na bangkete sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, danay nagirumduma kami na nangangaipo kan sa imong pagkahirak. Panawaan sa mong puso kan sa imong pagkamot. Asin, hare pagtugote kaming makasuhay sa imo, ligi Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Araw kasi ang ating
maybe ka mga tugang, tanganin ning sa kasi sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurang na ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nami kami kagaying pakabanalay ni mga dolot, asin sa pag-ako kan pagdolot kan sakripisyong espiritual. Himo kami mismo na daing tapos na atang huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurang na. Nagpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas na kami danay asin minsan sain. Magpasalamat sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana daing kasagkoran uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala ning tao, nagpakumbabang mamundag sa birhen, siya na nagtios sa krus, nagtalingkas sa samo sa dani na kagadanan, asin sa pagbangon, hali sa mga gadan, nagtao sa moonin buhay na daing kasagkoran. Kaya kay bakan mga angeles, sin kabos na santos, kay bakan mga tronos, sin dominasyones, kay ibakan kabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Kagurangnan, Diyos nin mga hukom, ang lagi kasindaga, panokan sa imo, kamurawayan, Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan. Palala ng minadigdig sa ngaran kang kagurangnan. Sana, sana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, sana sa kaitaasan. Kagurang nani kanagalan banal, parawo din kabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sagkod sa pasyon, ng kaning tinapoy sa ipagpasalamat, binaakini, itinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamukabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhanyaman kang kalis, ingiraray na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagawas sin danay natipan, napapabaloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurang na, pinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagod na ikahan magdato. Kaya kami nagurumduman sa iyong pagagadan, sa iyong pagkabuhay liwat, ang dodolot sa iyong makagurangnan, ganing tinapay nin buhay, sing kalis, sing kaligtasan,
Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahirak kami na nag-aarang na kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon ka ng Espiritu Santo, kiramdama ka gurangnan, an sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga bispo, si Joel, sin kang kabos na klero, siring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong ginigiramdom pinapamibi sa misang ini, asin ang kabos na nagadaan sa imong pagkaherak, asin darasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namiibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, mga martires kang China, singgabos na santos sa kay Tupa, napagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawas pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon, o kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Kakanon sa oro alam, itao mo sa muya-ngunya, asin patawagon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami magdara sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabas na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkahera, maging dani, talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan,
Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kaurawayan, Sa mga Kristo kagurangnan, kanagsabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan tinatao ko sa Indo. Hara pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Papagani ko asya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan kang kagurang dandanay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinarawan kamo kan tandaanin katuninongan. Peace be with you. Peace. Peace. Cordero ka Diyos na nagpapara ka mga kasalan kan kinabang. Kawi kami ni Katolino. Mga tugang wins ng kagurangnan, danay nagpapakaka, nagpapabasog sa to, sa hawak, asin kalag. Pulitan siyang kodero kan Diyos, nagpaparakan kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, sinansakong kalag mauumayan. Mga tamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay, hindi kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. dinusay, ang simong hawa.
gabos para sa pagpamibi. Kan pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging diocese. Binayayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoe kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidtongon yan asin sagod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming pade, propeta, asin hade, para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Mamibi kita. Kagurangnan, antabay kan daing tapos ang tabang, ang mga binabago mo, huli kan langit no na atang, asin sa daing untok na pagsarig sa pagsurog sa inda, papagkanigasin na magkamit, kan daing tapos na pagtubos, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa mga announcements. Magkakaigo po nin second collection para po ini sa pro-seminaryo as in ongoing formation nin mga kapadian. Anatipon niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado as in Domingo, nagabot po sa 41,757 pesos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 5,774 pesos and 75 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 10,205 pesos and 50 centavos. Para po ini sa Film Mission asin tada. Siring man sa masunod na semana, Agosto 3 sa God 5, aldaw nin Lunes sa God Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduo Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaranin galag na buot niya tong girumdumon. Ang nakolekta niya to para sa bulan nin Hulyo hali sa tada canisters, igwang total na 4,885 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuhaon sa opisina ang canister. Tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Agosto. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man bilang pagtuon ng paggalang sa presensya kan kagurangnan sa simbahan, sa tuya pong pinapagirumdom ang pagsuulot nin angay asin disenteng bado, sa pag-atindir kan banal na misa. Sa kababaihan, dai po magsulot nin sobrang halipot na bado, sleeveless, off-shoulder, crop top, asin shorts. Sa kalalakihan, di kaya ng pagsulot nin sando, asin shorts. Ang sa tuyang maayos na pagsulot nin bado, iyo ang simbolo kan sa tuyang pagrespeto sa Diyos, asin sa kasagraduhan kan simbahan. Salamat po sa indong kooperasyon. Mauot mi man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na duwang 1,000 pesos, 700 pesos, 1,000 pesos, apat na 500 pesos. Sa Riba Family, 2,000 pesos. HG and Ian Peña, 1,000 pesos. Mga devotees na tig 1,000 pesos, 400 pesos, as in 100 pesos. Diyos mabalus po. Tinugda po kita para sa oring bendisyon. Kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ilang nga pang pang-ibi intercession sa Nudas Tadeo, si Maria ni Kaligtasan. Kamo sinimahal sa buhay bendisyonan, sa ngarang kanama, sinaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulot na banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon to Father.